Kangerlussuarmut majorluta. Sumutiki? Kangaamiut. Kangaamiut. Aataakkut illukua ila aana sungaartoq. Aana. Qamunga pisinialerpugut. Kangaamiut. Kangaamiut trænerujoor. Nukkassarujoortugut ila. Kangaamiut trænertarfigisa? Taassuma Esbjerg imaattoq. Eqqaani. Mamarisai? Aqagu. Naagga kingkaartut. Ja. Kangaamiut pinnguartarfia, trænertarfia Noah. Kangaamiormiut qanoq oqaluttarpat? Takunivinngartunga atisanni. Iliuuseqartigit. Uku assililaareerput. Uku assililaareerput. Juuna. Illit qaavani. Kigutit ammarparput. Ataatamaasoq. Eqalunniarta. Ikungamajussaagut. Hej. Nå. Ima, nissuga ima tiuniaramiuk. Ima, ima, atomiga ima Sumukalerpugut aamma? Kuummut. Kuummut. Sunana? Musku. Musku tusilartoq. Imertartugut umimmassuaq. Imertartuarsuugut. Nuunu nuannisartoq. Imertariaqataasaq. Nuannisartoq pilu, pilu, pilu. Tammittuinaa. Assunaakkut uaniittarput. Uagut ikaniikkatta ilaa. Akiani, nuuk. Sulerpisi? Kangerlussuarmut majorsuta. Ilona sulerpit? Majulerpit? Majorratereerput. Uagut kingulliulluta. Sumut? Maja? Qanoq ippa? Maanittumik mamarnerussuaq. Aaku. Qajartorsuit. Iluna, aaku. Takuuk. Imi. Taava tuttunnikoq akiuuttut. Nii. Tuttut umimmaallu akornanniippugut. Allez. Qiteqaqasumma innapallattu. Anaana immaqa aamma. Kanungaanniit pikungarluta. Pikunga, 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 pikunga. Tappavanerallassaaq. Nuann. Tuttut marluk. Tuttut 1000 takuagut ilaa. Hej, Inuk. Uffa suna. Qaqisanngitsoq nammineq. Oo, takulla. Aqulersutit. Soqalaarsu. Aamma qalaammat. Yes, qanoq ittarpa taava? Oi. Aqqutaani sinilernikoq. Tassa qangaara. Ilaa sakkukkusugut. Immaanngooqassi. Hey! Taama pikku. Yay! Umimmappuanni. Pilluaqit. Suppit. Pilluaqit. Simaqqissaangaaravit. Pissanganarunni. Ernermi pernartaa. Kananngaanniit mukarluta. Pikanngaanniit. Seqqoramiu. Pikani ujarassueqqaat. Kina aamma pernarami? Ani. Sumik? Umimmak. Illa. Oqimaak. Puisi. Puisi. Taava.